1, 2, 3, come on! Sebakul. Jangan lupa subscribe. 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 Tadi pagi dalam saya kok hilang ya? Oh, 2 hari yang lalu hilang dalam. Gue 2 kemarin hilang. Beneran? Bener. Gue hilang. Situ lagi dijemur kok. Itu nggak apa-apa deh hilang dalam lah. Nggak tahu ya. Kira-kira siapa yang Oh, ya, ini itu beneran kali jatuh? Beneran nggak ada. Udah saya cari. Punya gue juga kagak ada kok. Bener. Lagi dijemur kan? Iya, yang sama. Ini 2 hari yang lalu itu. Jangan-jangan ada yang ngambil itu ya? Kita harus selidiki ya? nih, Iya. siapa ini? Kita harus selidiki nih, Po. Iya, siapa yang ngambil nih? Itu siapa tuh? Iya, Bang. Lu lagi megang-megang loh. Megang-megang dalaman siapa ya? Iya, siapa ya? Megang dalaman gua. Jangan-jangan itu dia. Aduh. Lu, Bil. Lagi sih orang main keroyokan aja. Iya, gua kira siapa? Lu ngapain? Bukannya nyuri. Mau nyuri apaan? Ini Emang jatuh. Lu jangan bohong lu, Bil. Dibilangin lihat aja Lu itu apaan kotor. lu? Lu jangan sini lihat lu. Jangan ini. Ini apaan? Coba ini punya itu kali sini. Tahu lu. Dapat tuh jangan. Coba lihat, Jangan. Coba lihat lu. Ah, dasar lu punya siapa nih? Punya gua mana? Lu. Saya tuh nggak nyuri. Ini tuh punya Nyi Ronggeng. Oh, liatin. Oh. Oh iya, Po. Oh. Bukan punya kita. Oh. Oh. Ya, ini juga bukan itu. Terus siapa? Kalau bukan lu siapa, Bukan Bil? lu siapa? Dia nggak tahu lah. Ngambil air di gelas ini saya lihat-lihat. Parah. Undangan gua kembaliin lu. Ada buktinya juga. Ini punya Nyi Ronggeng. Ah, malu ini. Nah, aja bakal apaan? Begituan, Bil. Tanya aja Nyi Ronggeng. Aku kalau terbukti lu, Bil ya. Bodoh amat. Kalau bukan Kubil terus siapa? Iya, Kita omel-omelin ya tuh orang ya. Omelin ya. Kasian juga si Kubil ya. Ya, palanya kita kamplang itu. Ada. Ah. Woi, kakak lo mau kemana? Biasa depan. Ngapain di bah mulu? Agak kepo aja. Iya. Itu kan dalaman, itu dalaman kok. Jangan-jangan itu kemarin itu Oh, jangan-jangan dia yang ngambil kok. ya. Jangan berisik. Ah, dia udah jauh. Gak denger dia. Gak denger kali. Jangan-jangan emang kalong nih yang nyuri nih. Masa dia kok? Siapa tahu dia. Buat Nyi Ronggeng. Iya. Jangan-jangan dia simpanannya kali, Po. Udah selingkuh saja. Coba aja. Iya, Amit amit dah. Iya, Po. Kalau berarti sama Kubil dia inian nih. Iya kali itu dia. Dia nih satu geng nih dia nih. Tahu dah. Selingkuh kali ya. Harus diselidiki nih, Po nih. Dia simpenan Tapi buat apa Ronggeng coba. Sama itu Nah, itu tadi kata Kubil punya Nyi Ronggeng. Jangan-jangan dia. Ah, iya kan? Iya, bener nih berarti. Coba aja. Motor siapa ini? Parkir seenaknya aja. Motor siapa? Motor. Siapa aja kali ya? Yang gue satu pola, orang mah rek masak heula, can masak karunya baru udah oke, heuh baliknya, ayo. Masak heula nya, Po. Geus kieu atuh urang rek baliknya can mandi ti tadi yeuh. Heeh. Dia ngomong apa itu orang gua? Ngerti gua. Yuk kita ke bensin aja dah. Yuk. Weh, ngapain bang? Lah lu, Bil. Lah iya. Dikira siapa? Gua nggak tahu. Mau diapain motor Mau kita? gua kempesin tadinya. Wah enak bener main kempesin aja. Gua mah kagak tahu kalau punya lu. Main kempesin aja. Lah lu kagak lihat tuh ada bacanya tuh. Apa tuh? Iya ya. Taruh pakai di sini atau nggak di depan situ. Depan sono. Ah, Ya, jangan gimana? kecebur empang, ono kan ada empangnya. Lu tinggal dicemplungin aja. Mau ikan cupang. Yaudah dah, maaf Bang ya. Oke deh. Lah kuncinya mana ini? Nah, lu taruh kunci di mana? Ah, iya. Oh, ada nih. Ada. Pakai kunci gua aja nggak apa-apa. Nggak bisa lah, nggak sama. Maaf ya. Ya. Ini habis motor lagi. Untung motor lu loh, Bil. Kalau nggak mah udah gue cemplungin dah. Udah ya, biarin aja. Gimana ya? Ah, udah lagi ronggeng, anterin gituan. Tidak pas banget gua nih hari. Kepala puyeng dia unyeng-unyeng. Motor mau dikempesin. Ah. Siapa sih taruh? Dah ribet amat. Oke, gua kemana? Ah, ini dia nih bungkusan yang gue cari. Gue males. Udah dulu ah. Lah, mana bungkusan itu? Udah ngambil ini. Lah, siapa yang ngambil ini? Segituan. Enggak juga. Deh. Ah, bangun. Lah, mana bungkusan? Hus, hus, beng. Hah? Sus, bawa ya. Hus. Hah? Enggak bawa. Lu bawa yang sini. Ah, kemana tuh bungkusan ya? Ah, nyari lagi gua. Jadi, siapa pencurinya? Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebaku, si Baba mukanya lempeng, si Baba sering dikadalin, si Kubil jadi biang kerok.